Tes 1, 2, 3. Tes 1. Cek 1. Cek. 1. Tes. Satu. Cek 1. Cek 1. Cek 1. Cek. Salum. Oros madihita salhutna. Hamisian perhalado KP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang. Dohot selamat beribadah. Susude ruas nihuria. Naro mandohoti permingguota sadarion. Tarlungobi turuas nihuria na odope perjolo sahali mandohoti permingguota di garejaon.
Rap mahita menjagahon hatomonon di parminggota. Tabongotima persorata dohot Tuhan debata. Di bagasan dame dohot lasni roha. Marede mahita. Mar hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu, songon poso-poso, na imbaru tubui, disusuna dengan na songon ngasi asilam ganda, hamu marhite siani. Molo tunglunga di dadai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagugotai. Olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha nasumurung, didok hatamdo ikon manaun hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, say parohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jala hot hami dia porseaun nuature, asa totong hami makirim di haheon. Dohot dihasangapon sugut silehonmu tu aka naporsea diho. Amen. Mari di.
Tatangihon ma patik ni dibata di minggu sadarion. Ima sian Yesaya 2 ayat 5. Beta hamu ale pinoparni si Jakob. Mardalani mahita di hati woron ni Jehovah. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya kargugui mahami mangulahon hobar tu patik mi. Amin. Kita bigima kur ama.
Mari deh. Tatopo tima dosata nagodangi diadopan ni debata mertangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungudo hami di jolom mertangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya si maroham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima roha nami. Asamuba roha rohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangolu hami. Amin. Baga-baga di debata taringot Tuhan syani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akahang ngaloa semi songon obun. Jala songon obun natorop akka dosa. Sai mulak maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Kita bigima kor ina.
Marede. Hatani debata nagabe epistel di mingguta sadarion tersurat di Pesalmen 133 ayat sada saat dutolu. Tajahama marsikat soring. Puji-pujian dihasadaun dot haholongan sama dongan. Ede hanakok sian si David idama. Dengan nai dohot sonang nai, molotung pungu sahudulan akan namar hamarangi. Songon naubur ni Hermon, nama baur tu aka dolok Sion, disido di perbaga Jahoba pasu-pasu. Hanguluon sahat rodi saleling ni lelengna, ido sahatna. Mertua do natumangyon hatani debata, jalan naupeopsa. Amin. Kor solo gracia.
Mari di. Tahati-dakon maha perseotai, songon nah itadidakon ni dongan sa perseaon, disadok pertibion, rap mahita mandok. Kita bagaimana titing. Salam. Titing namasa do nanak pamasaun di Huriata, Huriaha KBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu Kuasi Modo Geniti, Minggu tanggal 7 April 2024, topik ni Minggu Marparangai di Bagasan Hatiuron. Poin na parjolo, obar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas na marulang tahun di Bagasan Mingguon, godang na 40 halak. Hata ni debata, ima natar surat di Pesalme 30 ayat 10. Songonom ma hata ni tu hata.
asa pujion ni hamuliau todiku ho dang marpasadian sai pujio kudoho ale Jehovah debataku saliling-lilingna tusude ruas ni huriatta nama ulang tahun pasaat hamima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut mamasu-masu. Poin dapat 2 tahun pelayanan khotbah nama kobasi parminggota sadarion ima amang pendeta Leoristis M. Lumban Gaul STH Nasida Sian HKBP Sei Belutu Resort Sei Belutu Distrik 14 Tebing Tinggi Deli ima neng mangido pangurupion tu pembangunan HKBP Sei Belutu Resort Sei Belutu Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Poin dapat tuluhon anak lahir. Di hari Senin tanggal 1 April 2024 di basa-basa hotu hatta sada danak boru di keluarga Eslitonga inang boru nababan ipasdo danaki suak songon inang naturas nape. Maringanan nasida di jalan Sungai Kapi Gang Widya Gama masuk sektor 5. Napapaton jemaat baru mamuka sadarion gawe ruas ni huriat tama keluarga Haryadi Wijaya Pardosi Ibu Pidia Caroline Boru Siotang Rosian Huria GKPA Utaraja Resort Utaraja Distrik 2 Sipirok Dolok Hole Maringanan di Perum Pondok Surya Indah Blok BF2 nomor 10 Sada masuk sektor obat. Poin dapat 5 tahun pertanggungan sektor obartu hari raya Idul Fitri maka di Patupa hari Selasa Rabu tanggal Siasa 10 April 2024 pertanggungan sektor Masohot tu minggu nanengron salinai hujah hami obartu menghadapi hari raya Idul Fitri maka di Patupa pertanggungan sektor di hari Selasa Rabu tanggal Sia 10 April 2024 manang pertanggungan sektor ta masohot di Patupa mamuse tu minggu nanengro. Poin mangihut pasca ina seresot Sentosa Samarinda di hari Jumat tanggal 12 April 2024 Maringanan di HKBP Muara Badak di Patupa acara pasca ina Saresot Sentosa Samarinda Pinangidoma tuganup ina HKBP Sentosa Asamadohoti acarai. Poin napapituhon tukar mimbar resort di hari Minggu tanggal 14 April 2024 di Patupa tukar mimbar pelayanan full timer HKBP Resort Sentosa Samarinda. Jadwal tukar mimbar resort Boy Mataida di Warta Jemaat obat tukar mimbar tapatu pada pilihan amplop khusus untuk operasional resort. Poin pawaluhon manang tambahan audisi idol sekolah minggu dalam rangka bulan Okumene sekolah minggu HKBP distrik 27 Borneo akan diadakan lomba vokal solo anak sekolah minggu pada tanggal 4 sampai 7 Juli 2024. Dengan demikian gereja kita akan mengutus 2 orang untuk mengikuti lomba tersebut. Melalui warta ini diberitahukan kepada orang tua anak sekolah minggu untuk mengantarkan anaknya mengikuti audisi di gereja kita pada hari Sabtu 13 April 2024. Mulai pukul 10 pagi sampai dengan selesai, peserta audisi kelas 5 sampai dengan kelas besar yang aktif sekolah minggu. Poin dapat siahon, laporan keuangan Minggu 7 April 2024, penerimaan huria 5% non sentralisasi 35.923.150, pusat 55%, 42.967.100,
Pembangunan 2.150.750 rupiah. Kategorial 9.050.000. Pengeluaran Huria 10.453.000, Pusat 42.167.100, Pembangunan 525.000, kategorial 7.500.000. Saldo kas Huria per 31 Maret 255.157.100 sia. Saldo kas per 31 Maret 0. Saldo kas pembangunan per 31 Maret 12.510 sia 372. Saldo kas kategorial per 31 Maret 8.320.000. Jumlah saldo kas keseluruhan 276.057.200 sada. Pelayanan ke gereja Pagaran jadwal organis dan pro kantor titing parhepengon boy metaida di lembaran titing naung adong diser dihita ganup. Saya di Pasu Tuhatama Huriana. Salam. Marede huhut papungun pilihan sadaah do sadabi. Tu
Damini debata na sumurung sian saluhuk roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas ma dihita saluhukna, damang dainang naposo bulung ni huriat taon, adorang so hujahami turpuk jamita di tonga-tongata, jumulu ma hupatadahuk kami diri nami dison. Songon naong dibaritaho titing tanaking iya hami padita Leo Restis Martinus Lubanggaol inata pardijabu boru nirajai boru pasaribu inata na manubuhok kami boru purba jala simatua boru nami boru tabunan opak ma danak dihami dua bawa dua borua hami noaeng tongon makobasi songo padita resort di HKBP Sebelutu resort Sebelutu distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli haroro nami di sona kamanginang songon naung di pasaha naking imadalan nami mangido pangurupion sian huriaon asa buinian uli jala une huriata di bona pasogit ima prioritas nami dinalaho mamasang jerejak ni jadela ala hea hamaguan kibok ni gereja ta jala huta Sebelutu diapit do kota tebing tinggi dengan serampah. Jadi anggun waingon prihatin do iba mamereng peredaran narkoba itu bahan berpengaruh do tu situasi keamanan di hutai. Jadi ado mago kibok ni gereja ta ditakos ya jadela alenu bayan akamanginang bahiri merohanami asa unang masa be si songoni kebetulan kami 1 tahun dope hami songo padita di huriai jadi sahak ma tabe horas sian sude ruas ni huriatta na adong di HKBP Sebelutu tuhamu horas ma dihita hata ni debata nagabe jamita dihita di minggu sadarion di mana tersurat di buku sada Yohanes biddu sada mamuka sian ayat sada sahak rodi ayat 10 diuduti muse biddu 2 ayat sada sahak rodi ayat 2 hujahau ma turpukon tuhita saluhna na adong siam mulana na hubege hami na ni ida ni mata nami nahu pak noti hami jalan na jinaman ni tangan nami taringok tuhata hanguluani naung gabe patardo hanguluani nunga huida hami gabe huatidakon jala hubarita kami tuhamu
hanguluan nasa liling-liling nai. Naong adokyad di adopan ni amay, gabe di papatar tu hami. Nahuida jala hubege hami, ido binaritahon ng tuhamu, asa marparsauran ng hamurap dohot hami. Tuamay dohot tu anak na Jesus Kristus do parsauratay. Ubahen na husuraton hami hataw tuhamu, asagok halalas ni rohamuna. Oddo barita na hubege hami siyan ibana, gabe binaritahot tuhamu. Panondang do di bata. Dang adong di bagasan ibana, manang aha na hulum. Molo tadok, naung saur hita tu ibana, huhu taulahon na hulum, pargabus do hita. Dang siula hasitongak kita. Alay molo taparangehon hatiuron, songon ibana na di bagasan na tiur, saur do hita sama hita, jala di payas murar ni Jesus, anak nai do hita siyan nasa dosa. Molo tadok, naso adong dosatta, tapawoto do dirita, jala dang di bagasan hita hasitongani. Molo tatopo tiyak kadosatta, haposad do ibana jala bonar, manisa dosatta, jala payasok kita siyan nasa hagiduhon. Molo tadok, naso mardosa hita, pargabus do ibana tabahen, jala dang di bagasan hita, anggo hatana. Ale akka anaha, ubahen nahusuraton tuhamu, asa unang mardosa hamu. Molo tungadong na mardosa, adong do pangundiot tu amai, ima Jesus Kristus partigori. Ibana do pardengganan, pasayhon akka dosatta, alay dadaholan dosatta, tungdoho do dosa ni sadok portibion. Ima sahana. Dihamu akadongan saha porsyaon, heado juk rohani sahala ina, mangadopi pangurupina na baru rosyak kuta. Didok rohani inatai, asa unang madele pangurupinai saliling di jolona, dibayad do kamar na dinggan, dibayad do puduman na dinggan, jala sengaja do ditori natai spring bed puduman ni pangurupinai. HP disadatiki di ida inatai ma kamar ni pangurupinai, tong-tong dinggan jala rapi puduman nai. Gabe suku-suku ma rohani inatai, buasa masongoni, atik tunghurang dengget dope, nabinain ni ibanai, imana tubuh di bagasan rohana. Alay di pasubuin natai mamasa, piga-piga ari, alay toktong dosongoni, rapi, jala dinggan puduman ni pangurupinai. Disada manogot, disukuni natai ma pangurupinai, ay buasa songoni pangalahom. Ay iyas jala rapi pudumami, inna. Mabiar rohani natai, sotong di pabua-bua, tuhala na asing. Alay nang pedisukun, jala dipasingot, songoni dope masa. Ala say suku-suku rohani natai, disadaborngin, laho may ba na nanget-nanget, tu kamar ni pangurupinay. Ditilik ma, siyan lubang ni kutsi ni pitu ni kamari. Diberengin natai ma, modom do pangurupinay di podumani. Alay dang sa dia leleng, pidda do ibana tulantay modom. Dang tarbahin ibana leleng modom di podumani, satok kido ibana boy disi, alay dang sa dia leleng, modom do ibana tulante. Songonido sa sitong na, hajolmaon ni pangurupinay, jolma na baru mulak na baru rosyak kuta, alay
ikon tinggal di kota. Ala haburjoni natei iparade do podoman na spring bed, somal do ibana morum di inganan na dolgi-dolgi tiki di huta, ujung na gabe busi saom ma ibana morum di tilami. Gabe dang tabu pakilalaan na, gabe dang sinok ibana morum. Hurian na hinaholongan, songonido sa sitong nagobaran ni ha Porsiao ni ha Kristeno ni nangpe naung dipadenggan debata parsaurat ta jolma do ibana marhite anak na Tuhan ta Yesus Kristus nangpe naung dipilih debata hita gabe anak hasianna nangpe nunga ditubus Tuhani hita marhite hamatianna ala gale dope pamatangta gale dope haporsyota ulomuat dope rohani jolmai mangulu di pangalaho nalilingi ima pangalaho nahulumi. Didok topik jamitata sadarion marparange di bagasan hatiuron didok apostel Yohanes di ayat 5 panodang do debata dangadong di bagasan ibana manang na hulum Allah adalah terang dan di dalam dia sama sekali tidak ada kegelapan. Tung uli jaladeng gaddo di parade inatay tu pangurupinay asa las rohani pangurupinay asa sonang pakilalaan na sadeling di jolona songonido di parade debata tu akajol mana mardosa pola do anakna nasasadai di lehon gabi tubus ni dosata. Tuhan adalah terang, jala dia raho doa kajol mana porsea, lahu mangulu di hati uroni. Alani doa manginang, mungkin tidak berlebihan saya mengatakan, ada seseorang yang bertanya kepada seorang pendeta, Amang, adong do sibolis di huriai? Inna. Amang, apakah ada iblis di gereja? Roma paditay mangalusi. Di gereja do gudang sibulis. Di gereja do gudang sibulis. Ala di bereng sibulisi, akka bangsui na porsiai rohana tu debata. Naeng mamangula sibulisi, diela-ela do rohani naro tu gereja daw. Apakah iblis mampu merayu, menggoda orang yang sudah datang ke gereja? Daun. Dan mungkin inang sibulisi adong di diskotik, ada di tempat-tempat hiburan malam. Karena apa? Karena yang datang ke sana sudah sibulison. Hati. Ale rodo sibulisi itu bagas gereja. Ala diboto sibulis do. Akapar Tuhan do narotu gereja. Naing diela-ela marohata. Naung dijohi tasian haholomoni. Masuk kita tu hati uroni. Tetapi ketika Allah mendamaikan manusia di dalam diri Tuhan Yesus, dang margogobe huaso sibulisi dibahen. Sasitong na adong do persoalan di tonga-tonga ni hurian adong di surat di si Yohaneson. Ada pemahaman gnostik dan pemahaman yang mengatakan bahwa Yesus itu benar-benar bukan anak Allah. Gabe ganggu marohani ruasi mabege baritai. Alai naeng dipapos si apostel Yohanes do akan aporsia tutuhani pabua Yesus do panondang ni portibion.
Yesus adalah terang dunia ini. Jadi aka manginang ay hita do sibuan hati uron tuak kadongatan na di luar gerejaon. Kita aka ama do mabuan hati uron tu rohani aka inata. Inata ipe songoni do. Hamu do inang mabuan roha hati uroni di tonga-tonga ni sada keluarga. Molo nunga mangulu sada keluarga dingolu na tiur. Berarti dang arong bidisi na holong. Molo nunga mangulu be sada keluarga di bagasan Jesusi totu na tiur ma keluargai. Tiur ma sudi perdalanan na. Atina ay di hutanami moldo jamita ho kami taringo tu perkarijuan. Molo ijamita ho kami tu horong ina tanggal 3 do amat tagajian dang boy dia lusinasida ala niaha ala partani do sudah ruas ni huriat tadisan. Jadi 2 hari ma di bagasa setahun panen. Jadi molo sega do suwa-suwanani basega ma rezeki. Ala ni do bayan nak manginang diuji hami do panitia pembangunan ni Huria HKBP Belutu. Bagaimana kita bisa menseptikan gereja ini tanpa membebani jemaat di sana. Aina perpudio narong diserang hama wereng do emeni di sana. Jala 1 minggu 2 minggu sebelum panen tiba-tiba datang hujan dan angin yang kencang mudum masude eme. Jadi di joma jol malo mangikat aladang panen dope. Jadi sahala gajinya 100.000 mak. Jadi sarate ikon 10 halak memangikat. Tabayak ko majo ka manginang. HP eme sonari basah dia 5.400 per kilo. Jadi molo dijo sahala jol malau mangikat 100.000 satu hari. Tu si nama sudah hasil ni nasinuan na. Jadi ko pajono kon nami nama diri nami tu Tuhan ni terus martangiang. Saya Roma ari doh udah ditikina. Jadi unang gabe manegaya kasusuanan. Ale molo disoni nang dang salah sukunoku. Ai ibu tohamu do tanggal 3 amat tagajian kan? Betul do kan? Hamu do mabutui. Unang songong sere keluarga. Mulai sia tanggal sada, satu tanggal 10, tiur dope perdalanan nih keluargai. Pa, kita makan di luar ya. Inainata itu amate, tanggal 1 sampai tanggal 10. Masuk mah tanggal 11, satu tanggal 20. Pa, kita makan super mie ya, inna. Ada di Jabu, inna. Jadi mulai tanggal 25 saat tanggal 30. Marhaba ngama piring. Dijabui. Karena apa? Karena itu tadi, keluarga itu belum hidup di dalam terang daripada Tuhan. Molo mangulu do ripei, molo mangulu do keluarga di bagasa Tuhan ni. Aha pena adong, ni hamolatehon. Itu berkat dari Tuhan. Alani do aka manginang, so do tu aka na porsiai. Songot dia do hita maka molatehon dengan bahasa ni debata. Imahatan ni epistel tanaking sonang nai jala denggan nai molo tung pungu sahudulan akan amaraha marangi nagabe suku-suku tu hita noaeng boy do petar baik kita sada do natoras boy do panguluhon nakageleng na pitu sada do ina na mabalu di pasikolaho pitu halak geleng na sampai sarjana. Dakolak kata be. Alai masa do di tonga-tonga ni kehidupan ta. Pitu geleng na sarjana. Dang boy mabay sonang rohani sada. Mabay sada o makna. Ala dang mangulu be jolmai di holong di rohani Tuhani.
Alarang mian be terang di dalam kehidupan manusia. Alani doa ka manginang Apostel Yohanes tung takas do mangondolhon di minggu kuasi maguniti sadarion songon poso-posoi mahita na baru tubui uasan nibana disusu natama songon ni akan aporsea nang majalo hasesa ni dosa sia tuhata mauas mahita di hata ni debata ala hata ni debata do mual hanguluan dia kana porsea Tuhan ma natotong mamasu-masu hita saluhna amin martang yang mahita mulai tema hupasahat rohanami tuho ali Tuhan di leokodo dihami lasni roha hai pason rap marsaor doh huriam HKBP sentosaon disude dengan dibasami Tuhan alani tukoma na menuntun perjalanan ningulu nami tukoma ali Tuhan panodang dihami di minggu nami sadarion hubua kami do di bagas tangyang nami ima inang situa buru nenggolan na di bagasan hurang hipas ho manatotong na mangalehon hai pason mamasu-masu akka ubat do si panganon asa anggia taruli inang nami i diha malumon natakas suang-songoni di keluarga amanami si bolon buru si hotang diari nasalpui nang marujung ngulu na tua-tua nasida di huta homa na mga puli roha nasida asa di bagasan hagugoon doho pakirimon na siya kuima nasida nang di ruas ni huriam naong di basa-basa hoko saya danak tu nasida homa na marmudu-muduhon ibur-ibur magodang madao siya nakasahit nang ruas munay baru di tonga-tonga ni huriaon ima keluarga Haryati Wijaya Pardusi Ibu Fidia Karol Borisi Hotang totong ma ramutamu ibana asagabe ruas na burju ro tu parpunguan ni huriam nang pasca ina sa resort sentosa sa Marindaon asa uli jala denggan laho paheheon aka rohani ina homa natutong mamasu-masu nang amanami padita resort nanuaing melayani di HKBP Teluk Dalam Tuhan ma namangaleho gugu tu amanami i asi marohamali Tuhan hu pasahatami ma saluhu nang ulo nami perdalanan nami nang akaulon nami asa di bagasan sonang ni rohami mangulay sisa madusa nami nagudangi mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami amin marede hita huhut tapasahak ma piliata Sulu
Demi duhut hati urun turoha manontong roh Otmi roha hatoguon salam tutamanado Rapon Yesus parangehon sasude ulaon ni Bos rohan tamangalehon rohanaim barui Tapasaha ma piliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa uli bahasa na maulutus. Upasahat hami ma siyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asaho parseang hami pilihanon. Patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si leon lehomi tuhami. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi toni roni pamataku osadohon ruguki roni saluhut artaku upasahat itu rasa ucapku Ali amanami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmu saya Roma harajom saya saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangulu asia pari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asirohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasor homa damena tutudim. Amin. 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 Oras ma kamanginang mula tigurang ma dihita saluhuna.